Kua whakapuarehia anō tētahi o ngā whare rūnanga rangatira o Tainui whai muri iho i tana whakamōhoutanga ake. Kei te marae o Maketū i Kāwhia te whare o Auau ki te Rangi, ā, kotahi miriona tāra i pau kia tū takotako anō ai, kia tū taiea anō ai ia hei whakamīharotanga mā ngā hau e whā. Nei rā a Te Ōkiwa McLean. Ko Maketū te marae, ko Auau ki te Rangi te tipuna whare e tū ake nei. Te whakaaro o te hau kāinga, miharo, maringa nui, nō mātou te whiwhi. Nā Kīni Korokī te whare nei i whakatuwhera tuatahi i te tau 62. I ngā hāora moata o te ata nei nā te reo poropiti o Taranaki i whakatuwhera, I runa tonu i te reo karanga o Kīngi Tūheitia. Kua whakautu mai mātou kia tae a tinana mai kia whakawātea tēnei uara i e tūera ai tō tātou Kīngi i runga i tōna karanga, me te mea oki ko tōna 10 tau tēnei. Ko Auau ki te rangi, ko tana tamāhine ko Hinekewa i mua i a Turi o roto o Taranaki. Ā, i reira ka heke mai ko ngā tātai whakaheke ki runga i a Ruapūtahanga, Ka moe i a Whatihua, ka pakaru mai ko ngā niao o te waka nei o Tainui. Nā Auau ki te rangi ko Hoturoa te tohunga o te waka o Tainui. Mīharo kau ake ana a Hoturoa Kerr, tohunga whakatere waka. He rangi whakaoho anō i tō mātou, i tō tātou whare, ā, he rangi whakaoho anō i ngā kōrero, i ngā whakapapa, i ngā tūmanako a ō tātou tūpuna. Āpiti atu ki tērā e mea ana a Waikato Tainui e ora mārika ana te āpōpō mō Tainui waka. He miharo ā mātou mokopuna. Tika tonu tērā kōrero. Tika ana te kōrero kei a rātou te rā āpōpō, ā, mehemea ko ngā kitenga i kite i mātou i te, i roto i ngā whakaritenga me ngā mahi i te whakatutuki i tēnei rā, e ora mai ana āpōpō. Hei te pō nei ka tū he pō whakangahau ki te karapu pērori pōro o Kāwhia, waihoki āpōpō ka whakanuia te huritau o Te Arikinui Te Atairangikaahu ki Kāwhia tonu. Te Okiwa McLean, Te Karere.